Sans doute mon village est-il maudit. Mon pays, ses habitants, maudits. Mais si le sort en décide ainsi, si ce qui vient est inévitable, que peuvent les âmes, sinon se résigner et attendre la fin de l'orage, s'il ne s'agissait que d'un orage. Le temps fouille, coureur de fond sur le cadran des horloges. Tour après tour se comptent les jours, brûlent les journées, se consument les nuits. Poursuit l'athlète les aiguilles de la montre, tombe les heures dans le tiroir du passé. Et la vilaine boisson se décompose. Le tumulte diminue et la vilaine voix disparaît, ruinée par ses cris. L'un se tait, alors l'autre massacre en silence. Mécanique, sauvage, indompté, en silence! Ne résonne plus dans l'air vibrant que le gémissement de ses victimes et le bruit de ses coups. Quel mot peut-on mettre sur ce qui ne peut se dire? Cet enfer n'est pas la vie. Au champ, là où retourne la terre. Au pré, chemine le troupeau et la bergère. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Qu'avons-nous fait pour être ainsi maudits? Alors fuir. Se sauve qui peut. Ne pas rencontrer le chasseur. Ne pas tomber sur l'assassin. La famille se tapit dans la forêt. Animal tremblant de terreur. Blotti dans l'ombre des arbres. Père, mère, frères et sœurs, oncles et tantes, cousins et cousines, le voisin et la voisine, le paysan et la bergère, le grand-père et la grand-mère. La grand-mère. Je disais, grand-mère, tu n'as pas vu Antonin ? Et attendre alors la fin. Précisément, ce que veut dire ce mot, attendre. Les minutes bâtissent les heures, et les heures les journées. Journée interminable. Les jours font les semaines, et les semaines les mois. C'est une éternité en fait qui s'écoule. L'éternité. Vient le temps de la récolte, et se répand le sang dans le ruisseau. S'écoule, rougeoyant à la place des eaux. Sur ma terre gisent les corps de mille nageurs noyés. Quel âge a-t-il ce temps? Folie règne dans le cœur des hommes, et folie ne veut pas quitter son trône. La récolte pourrit sur pied. Un soir de cet exil dans la forêt, ne trouvant pas le sommeil, je m'éloigne de mes frères et sœurs endormis. Je fais quelques pas entre les arbres. Pour respirer un peu. Des jours sans tenant. Des jours. Où est-il? Me manque son sourire. Me manque sa force. Me manque ses bras. Bras dessus, bras dessous. Le dimanche sur la place. Où es-tu? Quelques pas entre les arbres. J'écoute la nuit. Je respire un peu. Où a disparu mon amoureux? Cette douleur de l'ignorance. Ne pas savoir si vivant ou mort. Si vivant ou mort. Où es-tu? Pas le sommeil. Entre les arbres, quelques pas, je frissonne, les bras croisés dans la nuit. Un frôlement par là, une branche qui craque. Qu'est-ce que c'est? Qui est là? La mort vient-elle rôder par ici? Antonin, l'ombre se déplace, glisse en silence entre les arbres, se rapproche sans menace. Je ne vois pas de l'âme, je distingue mon visage, je le reconnais, c'est celui du boucher. Bonsoir, je dis bonsoir.
Bonsoir. Le boucher est un voisin. Bonsoir, Félicité. Bonsoir, dit le boucher. Ainsi, tu te promènes, Félicité, ma jolie. Mais chut, ne réveille pas la famille. Lui, dans son œil, un éclat peu commun. S'avance vers moi le sourire aux lèvres. Comme il est grand ce sourire, bien trop grand. Pourquoi viens-tu si près, boucher? Pourquoi si près de moi? Plaque une main sur ma bouche, de l'autre me saisit le poignet. N'aie pas peur, ne crie pas. N'aie pas peur, ne crie pas. Pèse de tout son poids, m'attire vers le sol. Quels sont ces sables mouvants? Je ne connais ce marécage où je m'enlise. Couché sur la terre, j'aperçois la lune grosse et ronde là-haut. Le visage du boucher s'immobilise tout près du mien. L'éclipse est totale. Je suis si seule, si loin du monde. N'y a-t-il plus personne au monde? Me manque ton sourire, Antonin. Me manque tes yeux, ta voix. Me manque tes bras, la douceur de tes mains murmurées. Me manque tes baisers, l'odeur de ta peau. Seule, si loin, personne au monde. Ton sourire, Antonin, tes yeux, ta voix, tes bras, tes mains, tes mots, tes baisers, et l'odeur de ta peau. Ne reste-t-il au monde que le boucher? Son corps est lourd et me fait mal. Son corps est lourd et me fait mal. Le corps du boucher. Le corps du boucher.